maya wngkha mo. Congress party kendro sarkar hoisi CPM sarkar o Tripura o. Bono patta, bono adhikar ain romano. Congress party se asol, Congress party se chini asol chini bupha. Congress party se asol chini baba, chini ama, chini main, chini je guardian, chini mama, abhibhabok, chini rajyoni, deshni, desh rokkhok Congress party. Congress party sara kunodin desh chalokmaya. Congress party sara kunodin desh sadhin maya. Congress party sara kuno gonotontro bachokmaya. Congress party sara kuno unnoti wngmai maya. Takhuk bukhukrok chwng srai srai khe samano. O BJP sorkaro, o BJP ni amolni sorkaro kuno nirapod kwrwi, bwrwi rokni bo nirapod kwrwi, songkhalogurok ni kuno nirapod kwrwi, ST rokni tribal rokni kuno nirapod kwrwi. Nuklang kha ble takhukrok. Anchalik party Tripura Motha. Anchalik party hisabe je dabi khaikha. Dabidar ba anchalik party to dabi ma khainai. Dabi khai phano mungsa digi dabi puron khaiya rajya sarkar. Mungsa digi sopol khaiya. Mungsa digi kornopat khaiya. Nojordari rwya. Sudu 12ta simi si 12ta simi. Biyang thangkha 50,000 chakri bekarokni. Biyang thangkha 340 taka mojuri, 340 taka rega mojuri rwnai pho, bosoro 200 din rega maintenance rwnai pho, miss call chakri rwnai pho, zero balance o 15 lakh rang danai pho, kwbangma je dabi khaimani, 12ta dabi, 12ta protishruti BJP sarkar. Chwng bono chwng uansukna nangnai tabuk bukurok. Biyang thangkha borokni je dabi, borokni je manifesto, borokni istihar ni dabi khaimani, borokni je dabi ta khaimani. Biyang thangkha bekar, bo kormochari rokni seven pay commission. Seven pay commission biyang thangkha. Khobor kwrwi. Sudu vote somoi phai thangkhe borok kwtal bai issue phunuknai. Issue simi si phunugo, roma kwrwi. Takhuk bukurok. Pradhan Mantri Awas Yojana prokolpo o chwng mansugwi mano. Nugwi tongo chwng. Khoroksani beneficiary mungo tei khoroksani account number. Obo tei hai dui number chole tongo. Je pond ni, mini bridge ni, je agri ni, je agriculture ni, agri ni, krishi ni jeta prokolpo. O prokolpo rokno bo dui nambari. Beneficiary alka, account number, account holder alka. Dui number, sudu rang chauni mangwi, 10%, boroni je 10% neta, petua neta, borok waki bohaliya, borok rajyono, deshno, rajyono, elakano chalok manai jat, kuno borok waki bohaliya. Chwng uansugwi mano, khoroksa kwnwi bade, neta kwnwi, khoroksa kwnwi bade, kuno borok de unnoti wngmani mamani tongkha. Bekarrokno chakri rwnai pho bosor 50,000, miss call chakri rwnai pho kwbangma dabi phunukha, kintu khoroksa phano rwma kwrwi. Khoroksa phano rwma kwrwi borok. Sudu 12ta. Hani bai koyo Congress twma rok roi wngkha. Twma santi pathai wngkha. Kuno Hindu Muslim kwrwi Congress ni thani o. Kuno Pahari Bangali kwrwi Congress ni thani o. Chini Bharat borsho, chini Bharat borsho desh. Okhondota desh. Bharat borsho okhondota Bharat. Bono khondo khlaini bagwi chesta khlai tongo BJP. Desh drohi BJP. Desh drohi sorkar BJP, Modi sorkar. Takhuk bukhurok. Desh drohi borok. Bai khe desh drohi. Hindu Muslim pho, Pahari Bangali pho, Kisan Nakhaya pho, Bujo makhaya pho, jor makhaya pho, bini dormo kebengo. Nukhamle Manipur to mangkha. Tribal no kuno dam rwya borok. Tribal no kuno dam rwya. Buro simi se chwngno tribal, tribal hwnwi torwi rwo. Bukla thangkhe khobor kwrwi. Nukha na ble? Chini takhurok, chini anchalik party song. Chini anchalik, chini takhu anchalik party song, Tipra Motha party song no bwswk kosto rwkha. Bwswk kosto rwkha borokno. Baisa no Tipraland pho, Greater Tipraland pho. Mungsa rwma kwrwi. Twma twma accord pho. 6 mas pore, twma pore, eker por ek, eker por ek balta. Tarik simi rwo. Mas simi sima boto khaio, nirdaron khlaio. Rwma bai kwrwi. Anchalik bai BJP sarkar milai sarkar chaloklai tongo. Kintu gramo khe bulai toklai. Borok khe bulai sinai toklai sinai. Se public khe machaya manu yara prai toklai sinai. Kosong borok khe telai sinai. Takhuk bosong bo tei hai de gonotontro. Gonotontro biyang thangkha. Biyang thangkha gonotontro. Gonotontro nai jebo. Hakhe to tongwi mwchang. Hakhe to tongwi chwng thangna lai manai Tripura rajyo. Chwng khe Bharat nagorik ya de. Chwng khe Tripura basi borok ya de. Bono chwng uansukna lanai takhuk bukhukrok. Congress ekmatro Bharatborsho no rokha khaimanai desh, shanti khaimanai desh, gonotontro no biswas khaimanai party, desh no rokha khaimanai party, o Congress sara kuno bikolpo kwrwi. BJP wngkha desh no tukra tukra khlaimani. Hingsa, hingsa, hingsa sara mungsaya. Pahari Bangal hingsa, Hindu Muslim hingsa, bibhinno somproday, bibhinno hingsa khlaimani, dangabaz khlaimani bagwi chesta. Kintu Congress haiya, Congress haiya, Congress no khe Bharatborsho no tisawani chesta khaio. Bharatborsho no shanti khe phaini chesta khaio. BJP wngkha hingsa, hingsa. Bharatborsho no dongso khlaimani chesta. Tei mungsaya. Takhuk bukhukrok. Bai khe Congress party Bharatborsho no rokhona bekhon khlaimani. Okhondota, khondota no okhondota khlaimani, shanti boyar tisamani, chwng prokash khaio, chwng joto kendro sarkar, tei rajyo sarkar bibhinno je moncho o program rogo nukbaio, chini Rahul ji salakha, chini Bharatborsho okhondota desh, hinkhe je hingsa no, hingsa jagao mohobot tei phaidi. Mohobot tei phaidi. नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलो। Je hingsa ni naisremani hamjakmani dukan khulok dipho. Congress khe hamjaklaimani, hamlaimani, wani tongkwchang tonglaimani se slogan rwo Congress. Bono takhuk bukhukrok mui tongna bai jati. Tei ani kulo o kok kwbang sanai tongbaio, ang chesaro rwo, sudu poroboti o ang sese dige o teisa kok narwk phinai, kok khe tini je block deputation rwmani, bo tei brihotor andolon khainai, Congress party, twmani bagwi ma khai. Kisa sai rwlaha, tei bwskang program rogo, kormosuchi rogo, apne song namok bai jate nang khabai khukbai koijao. Tei apne song kisa sawano, je tabok Pradhan Mantri Awas Yojana, je prokolpo no twiwi, tabok rajniti khlai tongo BJP. Geo tagging no borok rajniti khlai tongo. Geo tagging o rajniti khlaimani karon khe nini mung geo tagging tongo no manai. Bwskang no manai Congress party ta thangdi. Alka party o meeting rok ta thangdi. Hwnwi sajago. Chwng siwo kuno din ka somaya geo tagging bai. Borok Norok jodi geo tagging no rw phano BJP vote rwglak, geo tagging no proman no rw phano BJP vote. bukhuk rok kwlak rok. Jonogon jagelaha, jonogon sijalaha. Norokni BJP no tei roliya borok. Norok thwngmani o onek thwngjaklaha. Borokno o onek thwnglaha. Norok nokni vote tei kwrwi kha. Takhuk bukhuk rok, nichoi norok obogoto tongo. Norok vote kwrwi, takhuk bukhuk rok, bwskango BJP ni vote kwrwi. Timo nok mathwng maya thwng. Aboni songno chwng samano norok BJP no vote rwya. Borok rok thwng maya thwng. Jodi nok makha hwnkhe alga phuru nai, nok maya hwnkhe to tei rwnai. Bo wngkha proman. Bo kaham khe chwng samano. Oro sawaino ani je soba, orono kisa rwkha, Bonde Mataram, Joy Hind. Hambai, hingke tini president no. Hingke phaidi tabok hai hai chwng khwnalai phinai, chini MP tai chini Bagmani observer chini Kalimohan Jamatia no kok rwmani bagwi. Jotono khulumkha. Tini 11 June 2025. Chwng Killa block o Adibasi Congress, Tripura Adibasi Congress ni wngwi kaisa deputation rwlaio. Ang tamo samusu deputation hwnkhe kaidi. Kaisa hwnkhe samani deputation. Tai hwnkhe chwng twma mankha, chwng mamani deputation, siyani naimani deputation. Jesok Congress kormi tini ba Congress hamloi phainai rok, borokno ang kha bai lamsogo. Taibo jara oro gana gini chini bazar rally o bazar kok lam panda o khanai tongnai rok borokno kha bai hambai ba khambai yalo se. Kok wngkha chwng tini je noita dabi salaio. Obo wngkha dabi samani simaboddo. Je bwskang abo ba abo ma khlainai, twi kwrwi twi ma rwnai, rasta kwrwi rasta ma rwnai, school kaham khe choliya khe school kaham khe ma choli rwnai, rega maintenance ma bari rwnai, rega ni mujuri ma bari rwnai, bekar rokno chakri ma rwnai, jeta BJP aphuru ni commitment tongmani, borok bosoro 2 koti taka, ai 2 koti bekar no sara Bharat borsho chakri rwnani Narendra Modi commitment rwmani, borokni protishruti tongmani, prothom borok jokhon election 2014 o borok jokhon bachao, borok commitment rwmani. Tai kaisa kwma singsa commitment hwnkhe no borok saka, Congress amolo joto sob Congress neta rok somosto desh ni rang chawi bidesh o, bidesh ni bank, Switzerland bank o rang rwi tonga, bono phirok tei protiti Bharatbasi ni family o 15 lokho taka khe bank account o joma rwnai Modi protishruti rwmani, tak porjonto protishruti tongkho, abo tora hai dabi chini tongo. Phiyaba bwskango chwng tabuk to dabi salaikha. Rasta ma rwnai, twi ma rwnai, current hino soya current ma rwnai, chakri ma rwnai, bekar rokno bekar batta ma rwnai, ityadi ityadi. Bwskang salo kheno chwng swngnai, nini 11 bosor BJP sorkar Tripura chalokmani bisingo nwng tam tam chini amchaio, bishesh khlai chini Kokborok sanai ba Tiprasa Adibasi elakao nwng tma tma khlaikha, ei je chini noita dabi, noita dabi borok nwng tma tma samung tangkha chwng bono bwskang 3 mas bisingo adai khlaina chesta khlainai. Boni upor bhitti khlai khlai chwng bwskang village committee election, bwskang ADC election, bwskang assembly election o chwng twlangwi bacharai. Tamo chwng sao, Bwskango khe nwng twma samung tangkha chwngno ma phunuknai. Tini chwng 11 tarik June oro Killa Block Development Office aro chwng deputation rwkha. Bwskang koyek mas bisingo no chwng sub zonal office o omo hai khe chwng deputation rwnai. Motha song council o khomota phaimani 4 bosor bisingo tama tama khlaikha, ja khlaimani bini itihas chwngno swi ma rwnai. Nok twma khlaikha, twma khlai nok khomota phaikha, tamo tei twma khlai mankha, khlai maya khe tamni khlai maya. Rajya sarkar rang rwya khe tamni rwya. Tamni rwya kha, botor no bono kaiphot ma rwnai. Ano ya. Killa para borok, Killa ni somosto borok no nok kaiphot ma rwnai. Nok twma khlaikha, twma khlaiya. Twma no action nakha. Rajya sarkar bai twma twma action nakha no chwngno sai bak mano. Tini ang Mothani somporde emon kisu sana thangya, Motha somojo ang onurodh khlaio, nirok 4ta bosoro je samung tangmani hi ongkhai phaimani, bwswk rok tangmakha, nini ashe pashe je family tongnai rokno ba para o chini Jamatia rok to para para hwno. Para o protiti protiti para o sebani obo rok mai dai mai rok o kwchang rok rwmakha, botor nirok uansukdi, chwng swngya, nirok uansukdi, nirok twma khlaikha, nirok twma khlai tongmani, ba twma khlaini hinwi dabi khlaimani, twma bwswk jora nirok khlaimakha, jodi khlaimaya tongkhe, twma karoni khlaimaya, bono bo nirok nijeno uttor sani. Tobe ekta jinis, jeta ang samo chongmani, ang barangbar bwkhago chongmani, bo wngkha ADC ni rang, ADC de khe kwmai tongo. Bidesh beralaiwi, Switzerland beralaiwi, London thanglaiwi, New Zealand thanglaiwi. Ani tak prai 70 bosor boyos. Ang siba mote Congress ni kono montri mondoli phangthung, CPM ni kono montri mondoli phangthung, even tani BJP ni montri rok phangthung, bidesh o hakhe bhromon khlaimani, bidesh o ghurimani, nukya kho ekmatro Narendra Modi 101 ta desh o ghurikha. Bo tamo kha bo tongno samanai. Jai hok, aboni ulo ang Motha songni prosason somporke tini kisu phano thangya, borok nijera uansukthung, borok nijera proshno khaithung, borok nijera uttor bai khaithung, bwskango chwng borokno swngnai. Aswkno ani kok Mothani upor. Tabuk kok wngkha, chwng twmani Congress ma phaikha, ba Adibasi Congress phaina dorkar wngkha. Norok joto simano, ek somoi Tripura jokhon Bharatborsho ba merger khaikha, Congress adhipotto khaikha, Sachindra Lal Sinha netritwe, poroborti somoi Prafulla Das, obo tobo oneke khaikha. Jai hok, aphuru itihas somporke oneke samai phungnai, ang bo samai ang. Poroborti somoi 30 ta bochor, 35 ta bochor bamfront sorkar khaikha. Aphuru chwng twma masa, twma maya, bono itihas bo kisa samani. Bono ang itihas no kwbangma sam thangliya, biyang ni biyang borok phaikha, biyang ni biyang chwng khe kwmakha, buikhe bang thangkha, itihas no kok kisa sawan, bono no nogo thangwi uansukdi. Jai hok, bamfront chwngno twma rwkha. Bamfront phaima pore chini ekta regional party, Sabacharan, Harinath Debbarma, Da Nagendra twi ekta UJC Tripura Jubo Samiti Upojati Upojati government. Borok ek somoi bamfront amolo prodhan birodhi dol hwnwi ekmatro bamfront ebong UJC chara assembly o keu seat abo kwrwikha. Aphuru no Da Jogen song, Harinath Babu song, ADC maranai upojati sini bagwi jela porishod kotor ma khainai. Onek kisu dabi dawa khwlaina pore kendriyo boiye thangkha Indira Gandhi imani borok 80 dangani pore 3 mas arma tongkha. Ses porjonto borok manani sujog mankha. Poroborti somoy 49 tomo songsodhon khlai, Songbidan 49 tomo songsodhon khlaiwi bono Sixth Schedule porinoto khlaikha. Je Sixth Schedule aphuru jodi khlaiya hwnkheno ponchom tohsil, to saptom tohsil, omo hai kathomano twi.